Saohagölö ginötö si no latehegö khögu, ba fatua lö uŵa'ö zi sambua fehede andre ba si oföna nifosumangema ira satuama ba ira talifusöma. He si so ba dunia maya, ba he si so ba dunia nyata, ba he si so ba zorugo, ba he göi si so ba narako. Fatua lö uŵa'ö zi sambua fehede andre ba u'owai ita fefu. Ya'ahowu. No mege itutunö khöda onoda ama akhi Dakameri, ya'ia da'ö ba kejadian si no alua me malam minggu. Ya'odo göi sebagai amania talu, ba perlu u'ombakha'ö khöda fefu, ma perlu ube'e klarifikasi ba kejadian si no alua andre. Duhu da'ö ba niŵa'ö nonoda mege Kameri ma akhi Dakameri, ba wamobörö fahuwusama andre ya'ia da'ö no me ugogohe dangania. Ba me ugogohe dangania, ba ifakifu hörönia khögu ono Dakameri andre. Ba ufagege toudu turu kahenia, ba no manikaoro. Amazing! Ba me u'ila si mane da'ö, ba uŵa'ö khö nakhi Dakameri andre ma khö nono Dakameri, tenga sa'atö bulu gowi ia andrö Meri, tobala ia, tobala ia na ila molö. Ba ufuli zui ube khönia zi tobali famarou dödönia, umane wanguma'ö, "He Meri, ya'ita andre si no amaedola karu famaböra. Karu ndra'ugö ba böra göi ndra'o. Na asika ndra'ugö ba adowa göi ndra'o." Andrö hulö zi manö wa so wa'atero dödö me hari da'ö khö nakhigu Kameri, ma khö nonoda Kameri andre. Ba me iŵa'ö nasa mege onoda Kameri ma akhi Dakameri, ba wefaoma amagu talu ba tebai ni'erai sa'ae ha'uga kali. Ba umane wanguma'ö khöra ama ina fefu, "Lö atulö da'ö khö Kameri. Ba si lö olifu ndra'odo ine, ma sanehe ndra'odo, sagötö wefaoma, ha si'ai 211 kali." Ha si'ai 211 kali. Ya, ha si'ai 211 kali, na lö sala ndra'odo. Ba inönö nasa megene me iŵa'ö akhigu Kameri andre, ma onoda Kameri, "Ahori inikmati fefu amagu talu, luar dalam. I'otarai börö ofeta hogu." Ba umane wanguma'ö khömi ama ina ba ira talifusö fefu, "Tenga ha ya'odo zonikmati da'ö. No inikmati göi Kameri, i'otarai gahe ba ofeta hogu." Andrö börö da'ö ira ama ira ina fefu, ba zalua andre da tahalö khöda wangera-ngera si sökhi, ba tabalöi ia fangelamada. Ba heŵa'ae no si manö da'ö, ba iŵa'ö ba gamaedola zatua, na lö lala ba lö gilo, ba nibadu nösi mako. Na lö lala ba lö gilo, ba nibadu nösi mako. The best performance by Akhir kata, wa Malurejo Repet Party. He Meri, Remix. Saohagölö.